AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Alors, on a échangé de place Pour la dernière spéciale, on a essayé. C'est particulier. J'imagine. Franchement, c'est génial comme moto. C'est compliqué à rouler, il faut être la queue. Il faut pas dire. Ça va, et pour le reste, bien amusé Oui, c'est un très bon week-end. On a eu des soucis, mais à part ça, on finit quand même sur une bonne place, je crois. Sixième, si je me trompe pas, donc euh, on est quand même content. Très bien. Merci beaucoup. Et sinn Deeg wou et geet, Deeg wou et manner geet. Dat heite war wuel een Dag wou et manner gaangen ass. Jo, ech géing soen deen éischte Véierel an deen drëtten ass et guer net gaang. Natierlech ass och ëmmer schwéier wann s schonn an e Match gees an deng Amerikanerin kann net spillen. Dat anert ass och net topfit, dat hat voilà eng Magen-Darm-Gripp. Jo, natierlech hu mer eis virgeholl besser ze spille wéi sou, mee et sollt wuel net sinn. Mir waren am Fong gutt virbereet, mee ech hätt elo net geduecht, dass mer esou gutt spille wäerten a sou héich gewanne géifen, mee jo, et ass esou komm wéi et komm ass. 16 offensiv Rebonden hu mer zougelooss. Voilà, dat kann net sinn. Mir schéissen, ech mengen, e bëssen iwwer 30 Prozent Zweeër, also Mëtteldistanz. Esou kanns kee Match gewannen. Mir wossten, dass mer ebe vun Ufank u misste Vollgas ginn, well mir hu schonn aner Matcher, wou mer den éischte Véierel verschlof hunn an dann, jo, dann hate mer duerno Schwieregkeeten zeréckzekommen. A lo hu mer dat mengen ech draus geléiert an jo, dofir musse mer elo vun Ufank u Gas ginn. Mir hätte kënne méi aggressiv an der Defense spillen. Natierlech hu mir zäitweis Zone gespillt oder jo, wou s de vläit dann net esou aggressiv spills wéi an der Mann, mee jo, et war net aggressiv genuch. Jo, ech mengen d'Resultat hutt e gesinn an jo, voilà. Objektiv dës Joer den Titel? Elo mol fir d'éischt ënnert déi éischt 4 an dann kucke mer weider. Merci villmols.